kita akan segera memulai acara pada hari ini. Tapi alangkah baiknya kita memulai acara pada hari ini ada sebuah pantun nih, Wana. Apa itu, Kak? Dari Kakak adakah sudah menyiapkan pantunnya? Ada, ada sudah. Sekira pagi kita hari ini semangat, jar kakaknya. Ayo ai. Harap lima. Arjuna. Siapa ikam, Sanatria? Aku nang bergelar Arjuna, mencari ngalang hari. Hadang-hadang, kita nih naik ke panggung langsung bepandir kaini aja lah. Kayaknya ada yang kurang pang, Kak ai. Hei, kira-kira ngapa yo? Kita kurang salam. Nah, salam, leh. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadang, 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 hadang. Kada manis banar kita nih nang kaya ini besalam bedua di atas sini, pian sorangan aja. Ulun kada dibawa ikam. Urang beimbai. Oh, beimbai kah? Oh, beimbai kah? Oke, oke. Beimbai kita, beimbai, beimbai. Apa aba-abanya nih? Iya. Satu, dua, tiga. Baimbai. Assalamualaikum. Kanapa? Baimbai kalau tadi ja. Maulu-ulu pian nih, sidin nih maulu-ulu nah. Baimbai salam jar ulun tuh. Oh, salam. Oke, oke, baimbai salam. Adanya nang baimbai. Ngapa pian nih? Bahasa, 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 bahasa. Kami salam dulu, baimbai dulu lah. Satu. Satu, dua, tiga. Baimbai salam. Assalamualaikum. Kaya apa yu sidin nih yu? Tadi baimbai salam ja. Kita nih kurang briefing kah? Iya, kurang briefing. Rupanya kami ini berdua, maaf lah, maaf banar nah. Bujur-bujur pang. Baimbai lah. Assalamualaikum. Oh, assalamualaikum. Nah, baimbai. Nah, ini semangat lah seberataan, sudah makan kalau pagi ini. Ading-ading sudah makan, semangat sahuti kami lah di sini. Sekira kita rami jua acara ini mun sudah semangat dari pagi salamnya ya kalau kak. Iya. Inilah kami lah bimbai nah, kami bimbai ini bimbai. Iya. Assalamualaikum, ingat ya, Iya, assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Hadang, hadang, hadang. Rasa kurang menggelegar pian salam bebuhannya nih. Kayaknya kita anu, kita doakan dulu nang menjawab salam mudahan dapat pahala. Nah, dapat pahala senyaan. Nang menjawab salam mudahan masuk surga. Masuk surga tuh pasti. Nang kada menjawab salam masuk angin. Hei, masuk angin. Angin surga aja. Ya, iya duh. Nih bahasa kita lah, nang semangat lagi. Sudah makan kalau pagi tadi? Nah, sudah. Sudah makan senyaan tuh lah kasih kita. Semangat lagi lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, tabarakallah. Semangatnya sudah keluar, Itu semangatnya lah luar biasa. Luar biasa. Apa kita nih habar hari ini nih? Baapaan di sini? Tentunya pada hari ini kita acara lagi. Kemarin sudah acara workshop pegelaran seni Damar Wulan. Nah, sekarang ini kita akan menyaksikan, sebentar lagi menyaksikan pagelaran kesenian Damar Wulan Banjar. Masya Allah, luar biasa. Ya. Sebelum kita lanjut ke acara selanjutnya, tentu kita salam-salam hormat dulu yang kepada tamu yang datang. Iya, bujur. Kita salam hormat. Salam hormat kami kepada Balai Pelestarian Kebudayaan Wilayah 13 Kalselteng. Kami ucapkan selamat datang. Kayaknya Ibu hari ini bertiga, Bu, lah. Mungkin Ibu yang kerudung pink masih ingat-ingat, lupa-lupa mungkin sama ulun karena kemarin masih baru saja bertamu di Taman Budaya di Madihin Battle, Bu, lah. Oke, alhamdulillah kita bertemu kembali. Oke. Iya, alhamdulillah. Kemudian salam hormat kami dan kami ucapkan selamat datang kepada Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Provinsi Kalimantan Selatan. Dan salam hormat kepada seniman dan budayawan yang hadir pada hari ini, serta Bapak Ibu hadirin sekalian, ading-ading yang bungas-bungas, yang cantik-cantik pada hari ini berkumpul kita di sini di acara yang luar biasa, yang jarang ada dan pada hari ini kita saksikan bersama-sama. Oke. Iya, jarang ada diadakan di Banjar nih lah untuk pementasan kesenian Damarwulan Banjar. Jadi sekalian hari ini diperkenalkan untuk kesenian Banjar supaya adik-adik yang berhadir di sini kan masih anum-anum nih ya lo. Jadi tahu, oh, adat Banjar tuh kayak inilah keseniannya, ya kalo, Kak. Iya, nah, karena kemarin sudah kita workshop, kita praktek sedikit-sedikit kemarin sudah ada gambaran. Nah, pada hari ini kita lihat secara langsung bagaimana penampilan yang sebenar-benarnya. Oke. Iya, jadi hari ini prakteknya, semalam tuh penjelasannya, iya, ya lo. Jadi hari ini kita prakteknya. Iya, tentu. Sebelumnya kita belum perkenalan, Kak ai. Ulun ja kada tahu nama pian siapa. Iya. Jar urang tuh munnya tak kenal tuh maka tak sayang, ya kalo, nggih. Oke, oke. Siapa badahulu? Siapa badahulu, pingsut kah? Oh, pingsut kah? Bepingsutan pulang di atas sini, jar, lambat banar, jar. Nang lakian badahulu. Nang tuha badahulu. Siapa nama pian, Kak? Perkenalkan, nama ulun Perel Bramasta. Kada lucu. Tadi, siapa tadi? Perel Bramasta. Bisa dipanggil Abang Perel. Oh. Waduh. Takipai. Takipai. Bujur-bujur. Iya, nama ulun Jaini Rasid. Apa lagi nih? Apa lagi? Nama ulun Jaini Rasid, bisa dipanggil Bang Jai. Oke. Oh, Bang Jain, jar. Supaya lebih keren ya lo, Bang Jain. Weh, Bang Jain. Jadi nama ulun lah di sini perkenalkan Mala. Jadi sering dipanggil Mala. Boleh ya? Jadi A-nya panjang nggak di ujung tuh, Mala gitu lah. Mala. Iya. Kada jua pang kaya itu, Kak ai. Mala saja. Iya. Nah, Mala saja kan dia Mala saja pulang ya lo. Jadi langsung aja kah kita nih yo? Kira-kira. Belum dulu, kita lihat nanti pertunjukan dari Sanggar Seni Junjungan Naga Pusaka. Iya. Menampilkan pagelaran kesenian Damarwulan Banjar. Sebentar lagi akan kita saksikan. Oke. Iya, bujur. Ini kita harus perkenalan tokoh-tokoh pang dulu sebelumnya. Oh, iya, kalau supaya tahu ading-ading nih sebelum mulai ini acara, oh, ini nih yang ini tadi disebutkan Bang Jain tadi lah, nang ini sekalinya pemainnya. Habis itu kita sinopsis sedikit alur ceritanya pulang kita harus disampaikan ya kalo, kira-kira kayak apa jar kah untuk perkenalan tokoh-tokohnya dulu kita ya. Oke. Kita mulai dari Kerajaan Majapahit. Oh ya. Yang pertama ada Patih Loh Gender. Wah. Yang kedua Dewi Putri Kencana Ungu. Yang ketiga Putri Anjasmara. Yang keempat Raden Layang Seta. Yang kelima Raden Layang Gumitir. Yang keenam Raden Minak Kuncar. Yang ketujuh Raden Buntaran. Yang kedelapan Raden Watangan. Yang kesembilan Amban Kalikir. Nah, itu dari Kerajaan Majapahitnya. Iya. Setelah itu ada Alas Bandawasa. Yang pertama ada Raden Damarulan. Yang kedua ada Nala Genggong. Yang ketiga Jampalun. Dari Kerajaan Balambangan, yang pertama ada Prabu Minak Jingga, yang kedua Ratu Wito Poyengan, yang ketiga Patih Angkut Buta, yang keempat Patih Angkut Buta. Nah. Jadi itu tadi lah, Kak, tokoh-tokohnya yang pacang tampil di sini. Nah, kemudian untuk yang sinopsisnya, untuk mengenai alur ceritanya supaya ading-ading kada bingung jua ya lo dengan kisahnya nih apa gerang jar. Jadi kisahnya nih membahas tentang perang tanding Raden Damarulan dengan Prabu Minak Jingga. Kenapa itu, Kak? Jar pulang lah. Jadilah Kerajaan Majapahit ini kisahnya lagi kacau karena Prabu Minak Jingga berniat untuk menyerang Kerajaan Majapahit dan mempersunting Dewi Putri Kencana Ungu. Sehingga membuat Dewi Putri Kencana Ungu semakin risau, jadi gelisah, Kak ai, si putri ini. Dan pada akhirnya karena gelisah si putri Dewi Putri Kencana Ungu nih bekisahnya lawan pamannya, yaitu Pateh Lorgender. Mendangar kisah itu, kisah kegelisahannya Dewi Putri Kencana Ungu, jadi pamannya ini si Pateh Lorgender tadi langsung memerintahkan kepada putra-putranya gasan mencari Raden Damarulan, Kak ai. Gasan mengalahakan si Prabu Minak Jingga tadi. Dengan kesakitan hati yang sudah dimiliki Raden Damarulan sebelumnya. Jadi karena sudah sakit hati nih, beperang inya gara-gara itu tadi. Nah, ini kira-kira penasaran kada yo kaya apa alurnya? Kayaknya ta jelas penasaran ya lo. Iya, kisahnya lo. Sudah di awal kita sudah ada gambaran bagaimana cerita yang akan ditampilkan. Mungkin untuk menambah meriah kita, menambah semangat lagi, marilah kita semua bertepuk tangan. Bertepuk tangan kita sambut. Kita sambut Sanggar Seni Junjungan Naga Pusaka. Dipersilakan. Lumiang tiang kasmarawan, lir banjur tanah Surya Sari, yawan, yawan. Ucap pun di kaki narika, babuka urang di nagara Majapahit. Sinten kang seba? Siapa nang turun? Siapa nang tampil di alun-alun? Ya aku, Raden Layang Gumitir. Aku turun, aku tampil kada saurangan. Aku diapit oleh kakangku, Raden Layang Setar. Lir gadio gagak setro, gagak ngaran burung, setro ngaran lagu. Koyo minta lagu setro. Junjung sepucuk rikma. Iya, iya, iya. Kun Kariasa, babuka kerajaan Majapahit. Siapa nang turun, siapa nang tampil? Ya aku, Raden Dayang Sita, urang kerajaan Majapahit. Aku ketinggalan kanyang ramaku, Lir Gadiu Gagak Cindra. Gagak nama burung, Cindra kaya minta lagu Cindra. Lir banjur tanah Surasari. Ya, ya. Kucap pundikan Kinarita. Babuka negara Majapahit. Sinten kang medan saking alun-alun. Siapa nang turun? Ya aku. Aku nang mengaran Patih Loh Gendir. Kada ketinggalan di belakangku anak-anak masku, Ratu Puyangan lawan Putri Anjasmara. Anak masku, anak masku. Kaya apa kabar ikam, anak masku? Nun inggih, Paman. Nun inggih, Prabu. Habar ulun baik-baik haja, Prabu. Bagus kalau kaya itu. Bagus kalau kaya itu, aku mendangar keadaan ikam dalam keadaan baik-baik aja, anak masku. Anak masku, Putri Anjasmara, nang kaya apa keadaan ikam, anak masku? Kabar ulun baik-baik aja. Syukur kemayangan, aku senang mendangar apa nang ikam sampaikan. Patihku putra dalam. Kanjeng Rama, sebab diapa sampiyan mengiau Raden Dayang Sita, Kanjeng Rama? Aku handak batakun dahulu keadaan ikam nang kaya apa wahini. Kanjeng Rama, keadaan ulun baik-baik aja, Kanjeng Rama. Syukur kemayangan aku mendangar apa nang ikam sampaikan lawan diaku. Ulun inggih, Kanjeng Rama. Silahkan ikam berdiri. Ulun inggih, Kanjeng Rama. Ratu Kencana Ungu. Nun inggih, Prabu. Anak masku, aku handak mendangar suara ikam nang lawas kada kudangar. Bawakan aku sebuah lagu, anak masku. Inggih, Prabu. gasan pian. Anak masku Ratu Kencana Ungu. Nun inggih, Prabu. Tarima kasih ikam mambawakan lagu saganku. Tapi aku malihat porong muha ikam kada nang kaya biasa mambawakan lagu ceria. Kelihatannya ada kemurungan di muha ikam. Apa gerangan sebabnya? Aku handak tahu, anak masku. Nun inggih, Prabu. Dalam beberapa minggu ini, hati ulun gelisah, ulun kada nyaman. Ada sesuatu yang mengganjal di hati ulun, Prabu. Oh, nang kaya itu kah? Kenapa gerangan? Apa nang sampai ada terganjal di hati ikam, anak masku? Prabu Minyak Jingga menyampaikan niatnya handak meminang ulun. Akan tetapi, ulun kada hakun, Prabu. Oh, nang kaya itu kah? Kurang ajar Mahaprabu Minyak Jingga. Inggih. Basipat nang kada baik nang kaya itu. Akan tetapi, apabila ulun kada hakun, kerajaan kita akan dihancurkan, Prabu. Hah, amun nang kaya itu, nang kaya apa menurut pendapat ikam, anak masku? Ulun handak minta tolong lawan pian. Nang kaya apa kita minta tolong lawan Raden Damalulan? Bagus kaya itu, sependapat lawan aku apa nang ikam sampaikan. Amun kaya itu aku handak menyuruh anak buahku. Inggih, Prabu. Anak masku, Putra Dalam. Ada apa sampiyan, Kanjeng Rama, mengiau Raden Layang Sita, Kanjeng Rama? Anak masku Raden Layang Sita. Aku diperintahkan oleh Ratu Kencana Ungu sagan mencari Raden Damalulan ke Alas Pandawasa untuk mahadang daripada Mahaprabu Minyak Jingga nang handak melamar Ratu Kencana Ungu. Perintah yang sampiyan ulun junjung tinggi, Kanjeng Rama. Jangan sementara jalan hidup, jalan pejah, jalan mati, ulun jalani, Kanjeng Rama. Amun nang kaya itu, sebelum ikam berangkat ke Alas Pandawasa mencari daripada Raden Damalulan, ikam aku mengharapkan membawakan lagu sagan aku. Aku lawas kada mendangar suara ikam. Kanjeng Rama, ulun inggih samayu-mayu raga anak mas jang sampiyan, Kanjeng Rama. Lagu. Ampuni Kanjeng Rama. Iya, iya, ampun. Oh, maya kok. Suaranya nang kaya dahulu jua kada berubah, anak masku. Kerajaan tinggi. Iya, iya, iya. Raja nang tinggi sampiyan, Kanjeng Rama. Iya, anak masku. Ampuni Kanjeng Rama. Iya, iya, wan. Kasih tersimpan, ya aduh, Kanjeng Ramaku sayang, di dalam pang badan, di dalam dalam badan. Iya, iya, wan. Kasih tersimpan, ya duh Kanjeng Ramaku sayang, di dalam pang badan, di dalam badan. Iya, iya, Kanjeng Rama, cukup sampai di sini. Ulun menghibur sampian, Kanjeng Rama. Ayo, terima kasih banyak, anak dalpu. Amun kaitu, langsung aja ikam pergi ke Alas Pandawasa mencari Raden Damarulan. Ulun inggih, Kanjeng Rama, atas perintah jang sampian, jangan jalan hidup, jalan pejah, ulun jalani, Kanjeng Rama. Bagus kalau kaitu, nak maksudnya. Silahkan ikam. Dua laras kumbang yang lintawan yawan, Dek Jaya Mandraguna yawan, yawan. Nah, kala rupanya Raden Layang Sita disuruh, diperintah oleh Kanjeng Ramaku menuju Alas Bandawasa atau hutan belantara mencari adingku Raden Damarulan. Lebih baik aku menuju Alas Bandawasa. Adingku Raden Layang Gumitir. Ayo kita ke Alas Bandawasa. Anak masku, Ratu Kencana Wungu. Prabu. Ayo kita istirahat ke balai kencana untuk menghadang apa habarnya. Inggih, Prabu. Patih-patihku, ikam jaga Atur sembah kerajaan, jangan sampai dimasuki urang. Kanjeng Rama, junjung jariji lima jari 10. Ya, yawan. Jaga napas. Kerajaan jangan sampai dimasuki orang-orang. Lun inggih, Kanjeng Rama. Ayo kita masukkan lagi. Adimas, kita disuruh oleh Ayanda Patih Loh Gender untuk berjaga-jaga di sekitaran negara Majapahit. Kalian suruh para senopati untuk menyuruh anak buahnya, prajurit-prajuritnya untuk berkeliling di tembok-tembok kerajaan. Sementara itu, kita ke dalam istana dulu. Atmat perang si Dharma Putra, Brahmani Sakti Gaganira, Digjayani Mandraguna. Digjayani Mandraguna. Wan. Iwak sakarat. Tumbus piring, tumbus cirat. Handak bakamih, salawar tajarat. Ngalih kalu lah bakamih lah. Ngaran ulun Paman Jampalun, badiam di Alas Bandawasa. Alas Bandawasa tu hutan saling labatan nang kada suah dimasuki manusia. Jadi Alas Bandawasa tu kanapa kami diam di situ? Nah, karena kami manggiringi pagustian kami nang dibuang ka Alas Bandawasa. Kami turun kada sorangan, badua lawan anak ulun nang bangaran Lala Genggong. Nih urangnya saling bungasan nah. Ah, cuma bungas. Lamak banar Lala Genggong nih paling sasak di lawang. Kayapa perasaan ikam saus kita di dalam hutan nih, anakku? Bah, cukupan aja makan nang daun-daunan, nang pucuk-pucukan di padang hutan ni kita, kayapa? Bagus, madai balamak banar ikam nih. Iya, lahan pada bagus. Jadi sementara ini kita mahadangi pagustian kita nang sadang baburu sidin. Iya kah? Nah, sambil mahadang-hadang dulu. Kita hadangi ya, sampai sidin datang lah. Iya, kita hadangi dulu. Iya, mahadangi dulu kita. Titisan sangkil Bastra Wisnu, titisan sangkil Bastra Wisnu. Lomiang klangenan je ya om. Lir banjur tanah Surya Sari, ya ya wan ya om. Kuntaliasa babuka alas Bandawasa. Sinten kang medal, siapa nang tampil, siapa nang hadir? Ya aku, aku Raden Damarulan. Nang mana Raden Damarulan di alas Bandawasa ini kada saurangan, aku diapit oleh Pamanda Jampalun wan Pamanda Nalagenggong. Paman Jampalun, Paman Jampalun, Paman Nalagenggong, mahadap pian mahadap. Ya, ya, ya. Paman Jampalun, Paman. Inggih, ulun inggih, Den. Ulun banyak batarima kasih lawan pian badua. Nang mana pian badua maapit ulun, mangawani ulun di alas Bandawasa ini kita. Paman Jampalun, Paman Nalagenggong. Lun inggih, Den. Inggih, Den. Ulun handak manakuni habar sampian badua. Nang kaya apa habar pian badua? Oh, mun habar ulun baik aja, Den ai. Nah, selawas nang beberapa bulan kita di padang hutan ini, perasaan ulun bagus-bagus saja. Syukur kamayangan Damarulan mandangar. Kaina Bahtera Wisnu nang membalasnya. Paman Lalai Genggong, pian pang nang kaya apa habar pian? Ulun ni alahan pada baik, Din ai. Ih, di padang hutan ni, manu makan daun, nang kaya nitu pang lawan si bapa nang ini. Nah, Mbah nu makan sawa jua. Makan sawanya gancang banar ini. Uma. Parut sidin kena bujur, ulun sanang melihat pian badua. Paman Jempalun, Paman Lalai Genggong. Ulun inggih, Den. Kita di Alas Bandawasa ini lawas. Ulun handak mandangar suara pian, Paman ai. Hibur kita, Paman ai. Wah, ulun lah, Den, disuruh mahibur. Nggih, Paman. Ayo lah, bagagamatan lah, gagawaian. Ayo ai pian, Bapak. Lagu 45 aja nah, lagu ampat si 45. Tarusakan, Paman. Pisang, pucuk pisang ading ai gadangnya layu. Saganap jurang, saganap jurang ading ai ku ambunakan. Saganap jurang ading ai ku ambunakan. Ku hadang-hadang, ku hadang-hadang ading ai kadada lalu. Saganap urang, saganap urang ading ai ku takunakan. Saganap urang ading ai ku takunakan. Nah, sampai di sini aja, Den ai. Ulun mahibur pian, mahibur, mudahan pian tahibur. Uma, Paman Jampal, bagus suara pian. Hibat jogitan pian. Kamayangan Damarulan mendangar pian. Paman Jempalun, Paman Nala Genggong. Lun, inggih, Den. Inggih, Den. Sebaiknya, Paman ai, kita baistirahat, Paman ai. Lawas kita bajalan, Paman ai. Ulun inggih, Den. Kita baistirahat ja dahulu. Tapi, Paman ai, kita baistirahat jangan lingah. Karna kalau pina ada musuh atawa bahta atawa nang manyusup kada sing bunyian, pian kita baistirahat bajaga-jaga, baik kalau ada sarangan dari atas, dari bawah, dari kiri kanan, Paman, Paman. Ulun siap, Den, menjaga keamanan di sekitar pian, Den ai. Nggih, Paman. Ayo, Paman, kita baistirahat, Paman. Inggih, Den. Dua laras kumbang yang lintawannya wan daya yawan Dikjaya Mandraguna yawan yawan adingku Raden. Atur sembah di hadapan Damarulan. Kanjeng. Kang mawas junjung jariji lima panji 10. Iya, iya, iya. Kakang. Ya, adingku. Aku diutus oleh Kanjeng Ramaku mencari ikam di tengah alas Bandawasa atau di tengah hutan belantara. Sebab, Paman? Sebab kerajaan Majapahit akan diserang oleh kesatria nang sangat sakti, nang sangat digjaya, yaitu Mahaprabu Minak Jingga. Jadi, Kang Mas, apa ulun? Macam ini ujarnya. Inya meminta secara paksa, menjulung inya pinta, kada menjulung inya ambil. Dan kerajaan Majapahit akan diratakannya sama dengan tanah, adingku. Kanda, kanda. Jadi ulun, ibaratnya ulun disuruh perang tanding lawan Mahaprabu. Ya, adingku, Raden Damarulan, ikam tunggu di perbatasan, di alas Bandawasa, negara Belambangan Pura. Lakas, jangan lambat, adingku. Wayah ini jua ulun, iya, berangkat. Wayah ini jua, adingku. Paman Jampalun, Paman Nalagenggong. Inggih, Den. Kita diperintahkan dari kerajaan Majapahit. Nang mana kerajaan Majapahit mautus Raden Layang Seta. Kita disuruh manuju ke kerajaan Balambangan. Nang mana kerajaan Balambangan, rajanya handak mahancur leburkan kerajaan Majapahit lawan sekitarnya. Kalau kaya itu, siap ulun, Den ai. Ikam pang siap jua lah? Nah, siap, Den ai. Amun kaya itu, kita wayah ini jua barangkat ka kerajaan Balambangan. Inggih, Den. Ulun siap mahadangi. Nah, kala Raden Damarulan wan sakungkunannya manuju ka kerajaan Balambangan atas parintah kerajaan Majapahit nang mautus Kanda Layang Sita. Ayo, Paman, kita manuju ke kerajaan Balambangan. Ulun inggih, Den. Dimas. Ulun. Raden Layang Gumitir. Ulun, Kanda. Kita tunggu di alas Bandawasa, di tengah hutan belantara, antara perbatasan kerajaan Majapahit. Ayo kita tunggu Raden Damarulan di sana, Adimas. Inggih, Kakang Mas, kita tunggu. Alam Guru Gunung, Dik Jaya Mantraguna, Dik Jaya Mantraguna. Kucap kundikan kinarita, babuka negeri Balambangan. Sinten kameda, siapa yang turun, siapa yang tampil? Ya aku, aku nang bangaran Patih Angkit Buta. Aku di sini kada saurangan, aku badua lawan kakang masku yang ada di balakang. Lir Gadrio Gagak Burung, Gagak Burung Cindro lagu Koyo minta lagu Cin. Buta erong-erong, suara buta mengguru gunung, suara buta mengguru gunung, suara buta mengguru gunung. Yawan, yawan. Pucak Gundika Kinarika babuka di negara Belambangan. Siapa nang turun? Siapa nang tampil? Ya aku, ya aku Patih Angkut Buta. Aku turun kada sorangan. Aku turun diapit ading masku. Lun inggih, Kakang Mas. Ading Mas. Lun inggih, Kakang Mas. Kaya apa habar ikam? Habar ulun baik-baik haja. Alhamdulillah. Kemayangan aku mendangar. Kaya apa jua kerajaan kita? Kerajaan baik, aman, terkendali, Kakang Mas. Ketinggalan Mah Prabu. Lir Gedio, Gagak Burung, Cindro minta lagu Sitro. Atur sembah di hadapan Kanjeng Prabu. Junjung jariji lima panji 10. Ya, wan. Ya, wan. Patihku Angkut Buta. Pun inggih, Mah Prabu. Nang kaya apa habar ikam, Patih? Habar ulun baik-baik haja, Mah Prabu. Syukur amun nang kaya itu. Nang kaya apa jua keadaan istana kita ini, Patih? Habar istana kita aman terkendali, Mah Prabu. Kadada yang masuk. Bahagia aku mandangar. Patihku Patih Angkit Buta. Ulun inggih. Nang kaya apa jua habar ikam, Patih? Habar ulun baik-baik haja. Nang kaya apa jua habar sandang pangan di kerajaan kita ini, Patih? Sandang pangan kita berlimpah dan berkecukupan, Mah Prabu. Syukur bahagia kemayangan aku mandangarnya, Patih. Badiri ikam, Patih. Adimasku, adimasku ito puyangan. Deh, yawan. Adimasku Ratu Permaisuri Wito Puyangan. Lun inggih, Kang Mas. Nang kaya apa habar ikam, Adimas? Kabar ulun baik-baik haja, Kang Mas. Syukur bahagia kemayangan aku mandangarnya, Adimas ai. Aku lihat ikam, Adimas ai, makin hari makin bungas, makin langkar cantik jelita, Adimas. Terima kasih, Kang Mas. Lamun ikam baik-baik haja, silahkan ikam duduk, Adimas, di kursi keamasan. Terima kasih, Kang Mas. Dayang-dayangku, nang kaya apa jua habar ikam, Dayang? Syukur bahagia aku mandangar, Dayang. Patihku Patih Angkut Buta wan jua Angkit Buta. Pun inggih, Mah Prabu. Aku ini, Patih, ada niatan, ada kahandak mamparluas kerajaan kita ini, Patih. Nang kaya apa menurut pandapat ikam, Patih? Pendapat ulun, apa jar pian? Kami siap. Ikam pang, Patih. Ulun siap, kamanapun pian berada, Patih. Amun nang kaya itu, sungguh bahagia aku mandangar. Barati ikam badua ini cucuk ikam lawan diaku. Bagus ikam umpat diaku. Aku di sini kada kawa mambalasakan. Sang Nata kena nang mambalasakan kebaikan ikam, Patih. Pun inggih, Mah Prabu. Adimasku Ratu Wito Puyangan. Aku, Adimas, di sini aku ada kahandak, ada niatan memperluas kekuasaan kerajaan kita ini, Adimas. Nang kaya apa caranya, Kang Mas? Caranya tu, Adimas ai, aku handak marabut daripada kerajaan Majapahit lawan cara aku handak mempersunting Ratu Kencana Ungu, Adimas. Nang kaya apa pandapat ikam, Adimas? Kadada cara lain kah, Kang Mas, selain mempersunting Ratu Kencana Ungu? Kadada lagi, Adimas ai. Ikam jangan bimbang, ikam jangan ragu, Adimas. Kaya apapun, aku mempersunting Ratu Kencana Ungu hanya handak memperluas kekuasaan kerajaan kita aja, Adimas. Kaya apa aja, tatap ikam permaisuri nang nomor satu di hatiku, Adimas. Amun kaya itu, ulun apa jar pian, ulun turuti seberataan, Kang Mas. Syukur bahagia kemayangan aku mandangar, Adimas. Amun ikam satuju aja lawan pendapatku, ikam kada usah takutan, Adimas. Kaya apa ja, tatap ikam permaisuri nang nomor satu. Inggih, Kang Mas. Lamun kaitu, Adimas, lebih baik ikam lawan dayang-dayang beristirahat ke mahligai istana. Aku lawan patih-patihku handak menuju kerajaan Majapahit. Silahkan ikam masuk, Adimas. Patih-patihku, Patih Angkut Buta wan Angkit Buta. Pun inggih, Mah Prabu. Kita daminian jua barangkat manuju Kerajaan Majapahit. Kita mahuru-hara di sana. Amun Ratu Kencana Ungu kada mau kupersunting, lakas kita berangkat, Patih. Inggih, Mah Prabu. Atma Prang si Dharma Putra, Brahmana Sakti Manggadanira, Dek Jaya Mandraguna. Ya, ya, wan. Minak Jingga Mantring Jaba. Ya, ya, wan. Lakas, Patih. Kita berangkat. nang sakungkunan, sakungkunan Marutabara, Digjaya Sakti Mandraguna. Digjaya Mandraguna. Iya, iya, oh. Paman Jampalun, Paman Nalagenggong. Lun inggih, Den. Apa habar sampian, Den? Mas. Kita sudah parak sampai ka Karajaan Balambangan, Paman. Inggih, Den. Sebaiknya kita baistirahat dulu di tapal batas Balambangan. Inggih, Den. Baik, kita istirahat. Sabalum mahadapi Mah Prabu Minak Jingga, uyuh awak Paman kita. Tapi, Paman, kita baistirahat bahati-hati, Paman. Inggih, Den, kena ulun bajaga-jaga, Den, lawan anak ulun nih. Ayo ja. Datang sakungkunan, sakungkunan Marutabara, Digjaya Mandraguna. Iya, iya, wan. Atma Prang Siganapura, Digjaya Mandraguna, Digjaya Mandraguna. Iya, iya. Wanaparan, wanaparan. Sanatria. Siapa ikam, Sanatria? Ikam di sini di tapal batas Kerajaan Balambangan Pura. Aku Raden Damarulan, nang mana handak manuju ka Karajaan Balambangan. Apa maksud tujuan ikam handak manuju ka Karajaan Balambangan Pura, Sanatria? Ada tiga parkara. Saparkara. Salimbai tangan, salimbai batis. Dua parkara. Handak tahu adat istiadat di Karajaan Balambangan. Tiga parkara. Nah, itu aku handak manamui raja di Balambangan, Mah Prabu Minak Jingga. Aku handak prang tanding Baratayuda, nang mana Prabu Minak Jingga handak mahancur laburkan lawan mempersunting Dewi Kencana Ungu. Aku diperintahkan oleh Kerajaan Majapahit mahadapi Mah Prabu Minak Jingga. Paman, Rupanya ikam Raden Damarulan, ikam handak perang tanding lawan Mah Prabu Minak Jingga. Iya. Ikam tahulah siapa itu Prabu Minak Jingga? Siapa Wanamparan? Nang mana ikam mahadang atau mahalangi perjalanan Damarlulan lawan paman-paman? Ikam kada usah perang tanding wan Prabu Minak Jingga. Kenapa? Labih baik ikam bulik ke sana ikam. Paman, Sanatria. Paman. Lun inggih, Den. Ulun inggih, Den. Siapa kira-kiranya nih nang mana manyuruh bulik lawan Raden Damarulan? Itu, Den ai, sama nang kaya manantang lawan bubuhan kita. Kalau kawa jangan handak bulik, Den ai, hadapi haja. Wanaparan, siapa ikam garangan wani-wani? Ikam kada tahu lawan diaku. Ikam handak perang tanding wan Prabu Minak Jingga. Iya. Kada usah jauh-jauh ikam ka Balambangan. Di sini ikam batamu. Akulah, ya aku, Mah Prabu Minak Jingga. Paman, paman. Lun inggih, Den, hati-hati sampian, Den ai. Ini harat banar, Den ai, ini. Daripada ikam perang tanding lawan diaku, labih baik ikam bulik ke Kerajaan Majapahit. Kada usah ikam perang tanding. Ikam sudah pasti kalah. Ikam kada tahu lawan kesaktian diaku, Raden. Prabu Minak Jingga, kada jauh-jauh aku wan paman-pamanku manuju ka Karajaan Balambangan. Kada uyuh aku, ikam nang mandatangi aku ka sini. Amun nang kaya itu, aku handak perang tanding Baratayuda lawan ikam. Rupanya ikam kada mau jua kusuruh bulik. Ikam tatap karas handak perang tanding lawan diaku. Lamun nang kaya itu, daminian jua kita perang tanding. Lakas, Raden. Perang tanding di perang Kurawa. Digjaya Sakti Mandraguna. Damarulan Mantring Jabal. Ya, ya. Prang Bimang Kunang, Prang Ane Sigara Pulo, Digjaya Manti Mandraguna, Minak Jingga Manting Jaba. Ya, ya, wan. Lakas, Raden, kita perang. Ayo. Ayo kita perang tanding Baratayuda. Ikam kada kawa. Ada apa, Patih-patihku? Kada usah, Patih. Inya kada tahu lawan kesaktianku. Ya. Biar aku nang menyelesaikannya. Mundur ikam, Patih. Ayo, ikam. Lakas. Keluarkan kesaktian ikam, ya. Rupanya Raden Damarulan sudah kalah. Aku, Patih, marasa uyuh. Labih baik kita baristirahat dulu di mahligai istana. Isuk kita hanyar ka Majapahit. Lakas, Patih, kita berangkat. Inggih, Mah Prabu. Sanatria, Sanatria. Sanatria. Nang mana Raden Damarulan, walau gugur kalah perang tanding lawan Mah Prabu Minak Jingga, tapi mun mendangar suara putri atawa babinian, Damarulan sihat kambali. Lumiang kelangenan jauh, jauh. Lir banjur tanah Surya Sari. Iya, iya, iya. Sanatria, Sanatria. Siapa ikam, Sanatria? Adi Mas, aku Raden Damarulan. Aku kalah perang tanding lawan Mah Prabu Minak Jingga. Aku disawatakannya. Sakalinya Prabu Minak Jingga manyawatakan, masuk ke mana aku ni? Ke taman ikam kah? Sanatria, Sanatria. Kenapa ikam sampai sawat tatamu Prabu Minak Jingga, Sanatria? Aku disuruh dari karajaan Majapahit mengalahkan Mah Prabu Minak Jingga. Nang mana Mah Prabu Minak Jingga handak mahancur leburkan karajaan Majapahit. Lawan inya handak mempersunting Putri Kencana Ungu atawa Ratu Kencana Ungu. Kebulujuran, kebulujuran, Sanatria. Adi Mas, siapa ikam, Adi Mas? Ulun Ratu Weto Puyengan, Sanatria, ratu dari Kerajaan Balambangan, permaisuri Prabu Minak Jingga. Adi Mas, Adi Mas. Artinya ikam ratu di Kerajaan Balambangan. Istrinya Raja Mah Prabu Inggih, Prabu Minak Jingga. Adi Mas, Adi Mas. Aku melihat muha ikam. Muha ikam murung, kada seceria kambang-kambang nang di hadapan kita ini. Bujur pian, Sanatria. Kaya apa kada murung hati ulun ngini amun laki ulun handak babini pulang, Sanatria. Amun nang kaya itu, aku handak manyanangakan ikam, handak banyanyi supaya hati ikam sanang. Terima kasih, Sanatria. Aduh, Adi Mas Wito Goyangan. Iya, iya. Cantik jelita, ya, Adi Mas Wito Puyangan, ikam cantik kaya bidadari, apa kurangnya ikam? Talanjur purun, aduhai Adi Mas. Ya, wan. Kasih tersimpan, aduhai Putri anak Adinda Mas, di dalam badan, di dalam lahai badan. Ya, ya, wan Adi Mas. Nang kaya hati ikam. Terima kasih, Sanatria, sudah menghibur ulun, Sanatria. Sanang hati ulun, Sanatria. Hati nang lara, aduhai Adi Masku sayang. Di dalam badan, di dalam lahai badan. Cukup ulun mahibur pian. Adi Mas, Adi Mas. Lun inggih Sanatria. Sungguh katalaluan mah Prabu Minak. Kenapa Adi Mas ikam? Murung ikam. Itu tadi Sanatria. Prabu Minak Jingga handak memperluas kerajaan Belambangan dengan mempersunting Ratu Kencana Ungu. Kur sumangat talalu mah Prabu Minak Jingga nang mana menyakiti hati Wito Puyangan. Sakit hati ulun Sanatria. Jadi ikam nang kaya apa tanggapan ikam? Ulun bisi kesaktian dari Mah Prabu Minak Jingga. Nah, aku itu yang kumaksud. Apa kesaktian Mah Prabu Minak Jingga supaya aku kawa mengalahkan Mah Prabu Minak Jingga, Adi Mas? Kesaktian Mah Prabu Minak Jingga itu gendaga wasi kuning Sanatria. Adi Mas, Adi Mas. Lun inggih Sanatria. Aku meminta bantuan lawan ikam, lawan Sang Hyang Pencipta, supaya aku kawa mengalahkan Mah Prabu Minak Jingga. Kawakah ikam maambilakan wasi kuning kasaktian Mah Prabu Minak Jingga, Adi Mas? Bisa ulun ambilakan Sanatria. Tapi sebelum ulun julung wasi kuning kesaktian Mah Prabu Minak Jingga, ada satu syarat yang harus pian penuhi. Apa itu, Adi Mas? Ulun minta ketika ulun julung wasi kuning, pian harus mempersunting ulun jadi ratu pian. Aduh, kamayangan Raden Damarulan. Karena hati ulun talanjur sakit, jadi ulun harus mencari panawar, Sanatria. Adi Mas Wito Puyangan. Amun nang kaya itu, syarat ikam nang kaya itu, tapi aku minta bantuan lawan ikam. Baik, Sanatria. Ambil wasi kuning. Aku tapati janji aku. Aku persunting ikam. Baik, Sanatria. Tarima kasih, Adi Mas. Sanatria, Sanatria. Adi Mas Wito Puyangan, nang kaya apa, Adi Mas? Kesaktian Mah Prabu Minak Jingga sudah di tangan ulun, Sanatria. Syukur kamayangan, ikam kawa maambilkan kasaktian Mah Prabu Minak Jingga. Ayo, Adi Mas, jangan lambat ikam. Aku handak perang tanding, Adi Mas. Tapi kena dulu, Sanatria. Kenapa, Adi Mas, ikam tarik lagi? Pian bujurkah memenuhi syarat yang ulun bari tadi, Sanatria? Syarat apa, Adi Mas? Pian mun ulun julung harus mengawini ulun, harus menjadikan ulun sebagai permaisuri pian, Sanatria. Adi Mas, Adi Mas. Raden Damarulan harus menepati janji ikam. Raden Damarulan kada pernah ingkar lawan janjinya. Ayo, Adi Mas. Baik, Sanatria, ulun percaya lawan pian. Tarima kasih, Adi Mas. Nang mana wasi kuning aku tarima, aku kawa mengalahkan Mah Prabu Minak Jingga. Sanatria. Adi Mas. Sepertinya Mah Prabu Minak Jingga akan masuk sini, Sanatria. Baiknya pian bersembunyi di belakang, Sanatria. Nggih, ya, Adi Mas. Atma Prang si Dharma Putra, Brahmana Sakti Manggadanira, Digjaya Mandraguna. Ya, ya, wan. Adimasku. Ulun inggih, Kang Mas. Putri Wito Kuyangan. Ikam baapa di sini, Adimas? Ulun bejalan di Taman Belambangan ini, Kang Mas, lawan dayang-dayang ulun. Ikam lawan dayang aja kah di sini, Adimas? Inggih, Kang Mas. Lihat pian surang. Ulun lawan dayang-dayang ulun aja di sini, Kang Mas. Tapi, Adimas ai. Apa itu, Kang Mas? Piling aku ni kada baik. Aku mancium bau manusia nang lain daripada buhan ikam, Adimas. Aku kada percaya. Jujur ikam, Adimas, lawan siapa ikam di sini? Ulun sorangan, Kang Mas. Ulun lawan dayang-dayang aja di sini. Kadada mungkin, Adimas ai. Penciumanku ni kada mungkin salah. Ikam pasti ada menyembunyikan seseorang. Siapa, Adimas? Tampaiakan lawan aku. Jangan berdusta ikam, Adimas. Kada, Kang Mas. Ulun sorangan di sini bejalan. Ulun lawan dayang-dayang kita di sini, Kang Mas. Kada mungkin, Adimas. Ikam rasaku kada jujur. Ikam sakit dulu kah hanyar jujur lawan diaku, Adimas? Kada, Kang Mas. Ulun sudah bujur lawan pian. Ulun kada badusta lawan pian. Kada mungkin, Adimas. Ikam ini dasar kada jujur. Hus! Mah Prabu Minak Jingga. Datang sakungkunan, sakungkunan Marutabara. Dijaya Mandraguna. Dijaya Mandraguna. Ya, ya. Prabu Minak Jingga. Sanatria, rupa-rupanya ikam Damarulan lah nang disambunyiakan oleh permaisuriku. Ikam jangan menyalahkan permaisuri ikam. Inya sakit hati karena kelakuan ikam. Ikam handak marabut kerajaan Majapahit. Tapi ikam ada embel-embelnya. Ikam handak mempersunting Ratu Kencana Ungu. Inya sakit hati lawan ikam. Bujur itu, ikam sabujurannya kada usah umpat campur urusan aku lawan putri. Mah Prabu Minak Jingga. Rupa-rupanya ikam Raden Damarulan. Ikam kalah perang tanding lawan diaku. Aku sawatakan ka Alas Bandawasa, rupanya kada sampai. Sangkut di taman istanaku surang. Iya, Prabu Minak Jingga. Ikam manyawatakannya kada jauh kaparakan, Prabu Minak Jingga ai. Ikam lebih baik kita perang tanding lagi. Ikam kalah sakali, kada jara lawan diaku. Ikam handak perang tanding pulang. Ikam sudah tahu kesaktianku. Itu hanya saparapat, balum sabarataan. Raden Damarulan. Lamun ikam handak jua, lakas kita perang tanding. Raden Damarulan, sakali kalah, hadang nang kadua kalinya, sakali mati, hadang nang kadua kalinya hidup kambali. Ayo, Mah Prabu Minak Jingga, perang tanding kita ini. Lakas, Raden. Ada apa, Padi-Padi? Ikam rupanya gabung badua. Handak perang tanding. Patihku Angkit Buta, perang tanding lawan Damarulan. Raden Damarulan, hadapi dulu patihku, Patih Angkit Buta. Lakas, Patih. Patihku tumbang lawan ikam. Ikam kalah lawan diaku. Daminian jua kita perang tanding. Ayo, keluarkan kesaktian ikam, Mahaprabu Minak Jingga. Lakas, Raden. Sanatria. Dua kali ikam kalah lawan diaku. Ikam kada usah umpat campur lagi. Labih baik ikam bulik ka Majapahit. Ikam jangan senang dulu. Hadang pembalasan aku. Ayo ikam, tahan kesaktian diaku. Paman. Kada jara, Raden. Paman Jampalun. Sakali ini ikam mati, Raden. Aku jamin. Paman Jampalun, Paman Dalagenggong. Aduh, Paman Jampalun, Paman Dalagenggong. Buhan ikam masuk kada tahu dibasa. Ulun perang tanding lawan Prabu Minak Jingga, Paman. Pian hati-hati lah hadapi dene. Kecuali sudah pian tapadasak banar, hanyar keluarakan kesaktian pian dene. Dua kali ikam kalah, imbah ini ikam maginnya. Dikjaya Mandraguna, Dikjaya Mandraguna, ya, ya. Atma Prangsi Dharma Putra, Brahmana Sakti Manggala Nira, Dikjaya Mandraguna, Minak Jingga Manting Jaba. Iya, iya. Ikam kada jara, wahinian jua ikam mati lawan aku. Prabu Minak Jingga, Prabu Minak. Rupanya ikam wani perang tanding lawan diaku. Ikam dapat gada wasi kuningku. Raden Damarulan, Damarulan. Ikam. Damarulan. Ikam handak kekuasaan, aku julung. Ikam handak putri pun aku julung. Bulikakan Damarulan. Bulikakan kesaktian aku, Raden Damarulan. Prabu Minak Jingga, ikam biar menyembah-nyembah, mamohon-mohon lawan aku. Aku kada serahkan wasi kuning kesaktian ikam ini. Damarulan, Damarulan. Damarulan. Lanjur purun ikam Damarulan. Ikam handak kerajaanku, kakuasaanku, aku julung Damarulan. Bulikakan Damarulan. Kesaktian, aku mamohon Damarulan. Damarulan. Bulikakan Damarulan. Amun wasi kuning ini aku bulikakan lawan ikam, ikam pasti mahancur leburkan kerajaan-kerajaan nang ada di negara ini. Ikam kelakuan ikam kaya ruta Janggala. Kelakuan ikam kada baik, Prabu Minak Jingga. Talanjur purun ikam Damarulan. Bulikakan Damarulan. Ikam handak bumiku aku julung, handak kerajaanku aku julung. Tapi aku mohon Damarulan, bulikakan kesaktianku Damarulan. Janji ikam kada kawa ditepati, Minak Jingga, Minak Jingga. Lebih baik ikam wasi kuning ini di tangan aku, nang di tangan nang bujur-bujur ikam. Nah kalah, rupanya Raden Damarulan kada kawa. Kadada jalan lain. Jangan. Wahinian jua kita perang tanding. Lebih baik perang tanding. Nang mana sakti? Aku minta baik-baik ikam kada mau. Aku rabut bakarasan berarti ikam handaknya. Amun nang kaitu perang tanding jua kita daminian. Ya, lebih baik kita Ikam mati Damarulan. Ya. Ikam jua Putri. Ikam bahianat, mati buhan ikam. Ayo, lebih baik kita perang tanding. Lun inggih, Raden. Syukur alhamdulillah pian sudah memenangakan pertandingan ini, Raden. Bungkus gandaganya ka Prabu Minak Jingga, Bang. Ini ulun bungkusakan lawan peti nang sakti mandraguna, kecuali urang nang anu kawa membuka. Nggih, Paman. Nang mana kina kita sarahkan ke kerajaan Majapahit. Paman. Jadi sementara ini, Den ai, kuncinya ulun nang maingkuti. Nang kaya pendapat pian? Nggih, ingkut Paman lawan ini, Paman. Wasi kuning. Ulun terima wasi kuning ini. Kuncinya lawan pian. Kuncinya lawan ulun, wasi kuningnya jua lawan ulun. Nang mana Paman Jampalun, pian sakti mandraguna di jagat raya, di karajaan ini, Paman. Di pawayangan ini, pian sakti mandraguna. Inggih, Den. Ratu Wito Puyangan. Inggih, Sanatria. Nang mana aku sudah mengalahkan Mah Prabu Minak Jingga. Inggih, Sanatria. Ulun puas, Sanatria. Aku handak manjulung kapalanya Minak Jingga ka karajaan Majapahit. Inggih, Sanatria. Jangan kada ingat lawan syarat yang ulun beri tadi, Sanatria. Janji apa? Ingatakan, Den ai, amun pian ingkar janji kena dipalang mayanya. Ya, Damarulan, ingat janjinya mempersunting Wito Puyangan. Terima kasih, Sanatria. Ulun tunggu di Kerajaan Balambangan, Sanatria. Tunggu di kerajaan sini. Wito Puyangan. Inggih, Sanatria. Raden Damarulan manuju ke kerajaan Majapahit, membuktiakan nang mana kawa mengalahkan Prabu Minak Jingga. Baik, Sanatria. Patih Angkut Angkit Butawan, mahadap pian mahadap. Iya, iya, iya. Patih Angkut Buta, Patih Angkit Buta. Pun inggih. Ikam badua tetap di Kerajaan Balambangan, manjaga keamanan kerajaan. Nang jadi raja di Balambangan, aku nang maingkutinya. Lawan ikam jaga Ratu Wito Puyangan, inya mamarintah jua. Inggih, Prabu. Ikam tetap di sini. Aku wan Paman Jampalun, Paman Nalagenggong, lawan Anak Mas manuju ke kerajaan Majapahit, manjulung atawa malihatakan lawan Putri Kencana Ungu, palanya Mah Prabu Minak Jingga. Ikam jaga keamanan di sini. Inggih. Paman Jampalun, Paman Nalagengo, inggih, anak mas. Ayo, kita ke kerajaan Majapahit membawa Gandaga Prabu Minak Jingga. Inggih, Den, kita langsung aja tuh. Nagala Raden Damarulan wan sakungkunan manuju ke kerajaan Majapahit. Et. Adimasku. Inggih, Kakang Mas. Kita disuruh menjaga kerajaan oleh Raden Damarulan. Inggih, ulun siap. Duhai laras kumbang yang lintawan yawan daye yawan kumbang siali-ali yawan yawan. Adingku Dimas Raden Layang Gumitir. Ulun Kakang Mas. Kita tunggu ading Raden Damarulan di tengah alas Bandawasa, di batas kerajaan Majapahit. Inggih, Kakang, kita tunggu kedatangan Raden Damarulan. Iya, kita tunggu, Adimas. Duhai laras kumbang yang lintawan yawan daye yawan kumbang siali-ali yawan yawan. Adingku Raden Damarulan. Apakah ikam bisa mengalahkan Mah Prabu Minak Jingga, adingku? Nggih, Kang Mas. Ulun Raden Damarulan nang mana sudah mengalahkan Mah Prabu Minak Jingga. Syukur bahagia, suka hati Raden Layang Sita, bungah amarta hati Raden Layang Sita. Tapi adingku. Kenapa, Adi? Ikam, batang tubuh ikam dipenuhi dengan najis. Jadi, dipenuhi dengan darah. Jadi ikam kada boleh masuk ke dalam kerajaan Majapahit. Harusnya nang kaya apa ulun? Macam ini, adingku Raden Damarulan. Ikam harus mandi dulu. Mun kaya itu, siap ulun, mandii ulun supaya barasih manuju ke kerajaan Majapahit. Duduk ikam di kursi kemasan. Adingku Raden Layang Gumitir, ikam membasuhi darah nang ada di tubuh Raden Damarulan. Aku nang memandiinya. Ulun, Kakang. Kakang, Iya. Suruh paman-paman bajaga-jaga di ujung, di buncu-buncu alas Bandawasa, Iya. Paman. Paman Jempalun, Paman Ala Genggong, pian tunggu di sebelah barat. Inggih. Pian tunggu di sebelah timur. Kalau ada musuh nang hendak mencelakai Ading Damarulan, lakas, Paman, jangan Inggih, lambat, ulun Paman. Lakas demikian. Paman, tinggal Paman. Jaga Paman. Pian bajaga-jaga. Silahkan pian. Inggih, ulun bajaga-jaga. Oke. Guring adingku guring. Iya, iya, wan. Ading Damarulan, iya, iya, guring adingku Damarulan. Guring adingku guring. Iya, iya, wan. Kasih tersimpan, ya duh ading Damaran ku sayang di dalam pang badan, di dalam badan. Ya, ya, wan. Kasih tersimpan, ya duh ading Damarulan ku sayang di dalam pang badan, di dalam badan. Ya, ya, wan. Rupanya ading Damarulan taguring nang kaya guringnya urang mati, nang kaya kena ajian aji sirep. Damarulan, Damarulan, ikam kada tahu maksud dalam batinku, maksud dalam hatiku terhadap Ratu Kencana Wungu. Tinggi gunung, lebih tinggi harapanku memiliki Dewi Kencana Wungu. Dalam lautan, lebih dalam cintaku terhadap Dewi Kencana Wungu. Binatang ikam Damarulan. Rupanya ikam bagai duri dalam daging bagi diri Raden Layang Sita. Daripada di kemudian hari aku baputih mata, lebih baik saat ini ikam nang putih tulang, Damarulan. Ikam hari ini aku bunuh, Damarulan. Nyaman banar mendangar nyanyian sidin tadi nih, sampai teguguring. Ih, hanyut. Mendangar lagu tadi hanyut. Ya, teguring. Nih, Nala Genggong nini jua hanyut jua mangaruh, nyaring banar. Raden kita tadi mana yo? Nah, ayo pang kita cari. Kita lihati. Di mana lah sidin lah? Pina kadada. Dibawanya mandi tadi. Nah. Wah, Dan. Kenapa pian, Dan? Ma belumuran nah darah nah. Tiupakan, tiupakan sidin. Nah, mudahan ada kawa, ada aja behinak lagi nah, hidup aja. Wah, gawat nih nini. Kaya apa lah tadi lah. Nah, ikam pang guring banar jua. Mangantuk banar. Nah, makanya lalu kaya apa nih lah. Nah, lawan siapa minta tulung nih? Nah. Berdoa ya kita. Mudah-mudahan ada nang menolongi. Kita berdoa, mudahan ada nang menolongi raden kita ini. Iya. Asta niragangga nirapaja. Allahwan. Dan kundakuna. Ya, ya, wan. Paman. Lun inggih, Resi. Kemari pian, Paman. Kemari pian, Paman. Kemari sampian. Kemana sampian menjaga anak-anak ulun, Paman? Ulun tini lah, maaf aja kada sengaja pang tadi tu mandangar inya banyanyi, lama-lamatan takantuk, ulun tangantuk jua lawan anak ulun takantuk jua, lalu taguring. Kada tahu apa nang diulahnya gitu nah. Maka pian ulun suruh jangan jauh-jauh menjaga anak ulun, Paman. Apa pian kada paham, Paman? Paham aja ulun, Resi, cuma ulun banyak-banyak minta maaf karena ulun tadi, ya tadi taguring tadi. Nah, kada tahu nang apa nang diulah Layang Seta, Layang Kumitir lawan Raden Damarulan. Oh, jadi pian disuruhnya bajauh lah, Paman? Disuruhnya bajauh, tapi mandangar aja inya banyanyi lamat-lamatan kena nah, mata ulun mangantuk jua. Jadi sampian taguring tadi? Taguring, badadua taguring. Bagus, Paman. Ulun handak melihati anak ulun, Paman. Silahkan, Resi. Telanjur purun, telanjur purun. Anak mas. Ih, aneh, anak wan. Digjaya Mandraguna. Ya, ya, wow. Anak mas, telanjur purun Raden Layang Seta lawan ikam, anak mas. Rupanya inya ada baniat kada baik lawan ikam, anak mas. Sebab inya sudah lawas menyimpan hati lawan Ratu Kencana Ungu. Jadi inya handak kawin lawan Ratu Kencana Ungu. Anak mas, ikam jangan kuatir, mati sekali pun Rama kawa mahidupakan, anak mas. Anak mas, jangan tu. Bagawan, Bagawan Tunggul Manik mawatak berkukasan meminta lawan mang dewanya, semoga anaknya Raden Damarulan hidup, hidup ikam, anak mas. Anduk ngena anak Atur sembah sayang. Li ini ha ona wow. Balambangan tekijabah. Ya, ya, oh, oh. Anak Mas, kenapa sampai kejadiannya kayak ini, Anak Mas? Rama, Rama. Nang mana ulun perang tanding lawan Mah Prabu Minak Jingga, Rama. Ulun kawa mengalahkan Prabu Minak Jingga. Habis itu? Ulun handak menyerahkan kapalanya Mah Prabu Minak Jingga ke Oh, Kerajaan jadi ikam Majapahit. Handak menyerahkannya. Nggih, ulun. Gendaganya nang ada di kepala Manik Jingga, Anak Mas. Nggih, gendaga nang ada di kepala Minak Jingga. Ulun dicagat atawa dihadang, ujar Baik, Anak Mas. Layang Sita. Ulun kada bulih ke Kerajaan Majapahit karena awak ulun balumuran darah, ujar Raden Layang Sita. Oh, jadi ikam dibarahakan banyak darah di awak ikam. Jadi ikam kada boleh masuk ke negara Majapahit. Nggih. Baik, Anak Mas. Ulun dimandiinya. Anak Mas, urang di negara Majapahit gempar. Ratu Kencana Ungu handak melihat kepalanya si. Jadi disuruhnya untuk membuka gendaganya kepala Minak Jingga. Anak Mas, cepat ikam ke negara Majapahit. Nggih, Kanjeng Rama, wahini jua ulun ke Kerajaan Majapahit. Paman Jampalun, Paman. Cepat kita jalan. Ya, demi ini jua kita ke Kerajaan Majapahit. Raden Damarulan wan sakungkunan manuju ke Kerajaan Majapahit. Paman, Paman. Iya, Anak Mas. Nang kayapa jua habarnya, Paman? Basabar ai ikam, Anak Mas ai. Hati ulun asa gelisah, Paman, mahadang habar. Memang sasuatu nang dikahandaki itu pasti ada rintangannya. Kita tunggu, Anak Mas ai, kedatangan bubuhannya. Inggih, Paman. Yang lintawan, yawan, daye, daye, ye. Kumbang siali-ali, ya, ya, yawan. Kanjang Ramaku. Patih Loh Gender. Iya, anak masku. Ulun kemari membawa kepalanya Mah Prabu Minak Jingga. Oh, nang kaya itu lah, nang kaya apa kisahnya jadi sampai ikam nang membawa kepala Mah Prabu Minak Jingga? Sebab Ading Damarulan kada sanggup membunuh Mah Prabu Minak Jingga. Oh, rupanya anak masku Raden Damarulan dikalahkan oleh. Ya, gugur di tangan Mah Prabu Minak Jingga. Jadi ikam Jadi ulun nang mengalahkan Mah Prabu Minak Jingga. Amun kaya itu aku handak melapor dulu lawan anak masku. Ya, Kanjang Ramaku. Anak masku. Laras kumbang yang lintawan ya. Artinya Daye, daye, yae. Ratu Kencana Ungu, Ratu Kencana Ungu. Ya, ya, wan. Anak masku. Nun inggih, Paman. Ini anak masku Raden Layang Seta bulik membawa gendaga Mah Prabu Minak Jingga. Raden Damarulan kada sanggup menghadapi daripada kesaktian Mah Prabu Minak Jingga. Kalah perang inya di dalam peperangan menghadapi Mah Prabu Minak Jingga. Jadi nang kaya apa menurut ikam, anak mas? Jadi siapa jua, Paman, yang sudah mengalahakan Prabu Minak Jingga? Anak masku Raden Layang Seta nang kawa mengalahkan Mah Prabu Minak Jingga. Sekalian inya membawa gendaga daripada hasil peperangan tersebut. Amun nang kaya itu, ulun handak melihat langsung isi dari gendaga itu. Apakah Silahkan, bujur nak, itu? Silahkan, anak masku. Laras kumbang yang lintawan yawan. Daye, daye, ye. Dik Jaya Mandraguna yawan, yawan. Nah, kala rupanya Gusti Ratu Kencana Ungu hendak melihat bukti kepala Mah Prabu Minak Jingga. Baik, Gusti Ratu, aku menggunakan ajianku nang paling sakti, yaitu nang bergelar Ajian Celeng Bele. Jangan cuma sebuah kunci kuarahkan ke gunung, gunung hancur. Baik, aku buka gendaganya, kunci gendaganya Mah Prabu Minak Jingga. Kang Mas, ujar habar pian yang sudah mengalahakan. Banyak-banyak minta ampun, banyak-banyak nada sapura. Sebab ulun kada sanggup membuka kunci gendaga Mah Prabu Minak Jingga. Kada mungkin, Paman. Apabila Kang Mas yang sudah membunuh Prabu Minak Jingga, pasti bisa membuka gendaga ini. Akan tetapi, Kang Mas kada kawa, Paman. Amun nang kaya itu ngarannya, inya kada berhak mempersunting diri ikam, anak masku. Jadi siapa jua, Paman? Ayo kita hadang. Hatur sembah di hadapan Kanjeng Paman. Junjung jariji lima panji 10. Iya, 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 Kanjeng Paman Patih Loken. Rupanya ikam anak masku Raden Damarulan. Hidup rupanya ikam lah. Nggih, Paman. Dihabarkan ikam kalah perang tanding lawan Mahaprabu Minak Jingga. Paman Patih Loh Gender. Atur sembah Ratu Kencana Ungu. Nun inggih, Raden. Nang kaya ini Paman Ratu Kencana Ungu. Nang mana ulun nang kawa mengalahkan perang tanding Baratayuda lawan Mahaprabu Minak Jingga. Nang kaya itu kah kisahnya, anak masku? Nggih. Lalu ulun handak maantar gandaganya nang ada di kapala Mahaprabu Minak Jingga ke kerajaan Majapahit. Lalu ulun melewati tapal batas Alas Bandawasa handak masuk ke kerajaan Majapahit. Di situ juga, di situ ulun dicegat lawan Kaka Layang Sita wan Layang Gumitir. Sabab awak ulun balumuran darah, kada bulih ka karajaan Majapahit. Lalu ulun dimandiinya, dinyanyiakannya, taguring ulun lawan paman-paman ulun. Kena aji serap selang bereng. Taguring ulun. Limbah itu ulun dibunuh Raden Layang Sita Layang Gumitir. Lalu seterusnya nang kayapa, anak masku? Syukur kamayangan Rama Panji, Rama ulun turun dari patapaannya. Lalu Rama ulun mahidupakan ulun. Diperintahkannya ulun ke karajaan Majapahit. Lajui, ayo Raden Damarulan, buka nang mana di karajaan Majapahit handak membuka gandaganya, kepalanya nang ada di kapala di Mahaprabu Minak Jingga. Karena di karajaan Majapahit kada kawanya membuka gandaga Prabu Minak Jingga. Anak masku, anak masku. Nun inggih, Paman. Terserah ikam nang kayapa ikam lawan inya. Raden. Nggih, Ratu. Kalau nang kaitu, ulun minta lawan pian, coba bukaakan gendangan ini. Amun nang kaitu, ulun buktiakan, ulun membuka gandaganya nang ada di kapala Prabu Minak Jingga. Paman Jampalun. Lun inggih, Deng. Paman Nalageng. Kayapa jar nih kisahnya, pian kah disuruh nang membukanya nih? Nggih, ulun disuruh membuka nang mana Ratu Kencana Ungu lawan Pamanda Loh Gender minta buktinya, Paman. Kalau nang kaya itu, ini kuncinya ulun serahakan, Deng ai. Nggih, buka aja pian. Ayo, Paman. Tarima kasih, Paman. Nah, kuncinya, Deng ai. Ulun buktiakan membuka gandaganya nang ada di kapala Prabu Minak Jingga. Buka, anak masku, aku handak melihat kesaktian ikam, anak masku. Nah, Paman. Bujur ini, Paman, gedanggaan ampun Prabu Minak Jingga, Paman. Artinya, Raden Damarulan yang sudah kawa mengalahakan, Paman. Syukur kemayangan, mun kaya itu ngarannya Raden Damarulan, urangnya nang sakti mandraguna nang kawa mangalahkan Mahaprabu Minak Jingga. Raden Layang Sita beserta adingnya Raden Layang Gumitir sudah merasa supan, sudah merasa malu, sudah merasa kadada harga diri lagi. hidup di kerajaan Majapahit. Lebih baik aku ke negara Widara Kendang. Adingku Raden Layang Gumitir, ayo kita ke negara Widara Kendang. Kita supan, kadada harga diri lagi kita, adingku. Ayo lakas kita. Anak masku, aku banyak-banyak minta maaf atas tingkah laku anak masku tadi. Yang mana daripada inya berdusta lawan diaku, aku supan, aku kada kawa lagi diam di sini. Aku handak ke pertapaan, bulik ke sana. Aku banyak-banyak minta maaf. Anak masku, Ratu Putri Kencana Ungu, jaga dingsanak ikam di sini. Aku handak ke pertapaan. Paman. Raden. Pun ulun inggih Putri Kencana Ungu. Sesuai janji ulun. Inggih. Yang mana kawa mengalahkan Prabu Minyak Jingga, maka ulun bersedia disunting siapa haja yang kawa mengalahakannya. Kamayangan Raden Damarulan. Nang mana kawa mengalahkan Mah Prabu Minak Jingga. Ulun banyak ribu terima kasih nang mana janji pian nang pian janjiakan ulun haturakan, ulun tarima. Nggih, silahkan. Paman Jampalun, Paman Nalagenggong, Lun inggih, Amban Kalikir. Nang kaya apa caritanya, ulun serahkan lawan pian, Paman Jampalun, Paman Nalagenggong. Kalau kaya ini, Denai lah. Dikawinakan eh, judulnya kan kaya itu nah kisahnya. Nang dikawinan mana kalo. Nah. Putri Kencana Ungu yang mana kawa mengalahkan Mah Prabu Minak Jingga, yaitu inya nang mendampingi hidup Putri Kencana Ungu menjadi raja di Kerajaan Majapahit. Oh, bujur ai tadi nah, bujur aja. Menjadi kerajaan di anu di Majapahit tu. Ya, Paman, pian ambil alih, Paman. Silahkan, Paman, atur. Ayo, Paman. Ulun lah dibadali sudah lih Raden Damarulan minta nikahakan. Nah, jadi kita paksa bakakawinan lah. Nah, padahal ada aja pang pangulu tuh di muka tuh pangulu. Jadi anak ulun nang lamak pungkal ini cocok kan awan nang baju putih tu cocok lah. Nah, salaju kan, salaju menyalaju badadua dinikahakan. Jadi yang kini lah kita aja kita nikahakan lah, nah, antara Raden Damarulan lawan Putri Kencana Ungu. Kau di kau. Ikam kunikahakan di padang kayu bakau. Jujurannya sabigi agung terbuat daripada amas. Dibayar tahun dudi. Dibayar tunai. Tarima kasih, Kanjeng. Saksi nih, sah haja kah nang di belakang? Nah, sah haja jar. Ya ai sudah. Amun kaya itu kaya apa? Amun kaya itu pengantin bebiniannya paksa ai menghibur-hibur sebuah lagu lah. Nah, baarak tujuh keliling. Baarak kampung tujuh keliling. Demikianlah tadi penampilan kesenian daerah Damarwulan Badawa di bawah pimpinan Gusti Hidayat. Dan kami tak lupa mengucapkan terima kasih seandainya ada kesalahan-kesalahan dari grup kami, Damarwulan Teater Rakyat Banjarmasin. Kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Makanya sampai di sini kami titip salam semuanya. Terima kasih. Semoga di lain kesempatan bertemu kembali. Oke, mari kita beri tepuk tangan. Baik, luar biasa sekali penampilannya dari Sanggar Seni Junjungan Naga Pusaka. Boleh tepuk tangannya lagi. Ya, acara selanjutnya kita persilakan kepada Balai Kementerian untuk berfoto bersama, dan dari Dinas Pendidikan dan Dinas Kebudayaan dipersilakan untuk naik ke atas panggung untuk melakukan sesi foto bersama. Alah si dandang burung mantuk. Dipersilakan. Silakan biar naik. Ya, tentunya sudah kita saksikan pagelaran kesenian Damarwulan yang sangat luar biasa. Boleh diisi yang di sebelah kanan, diisi di sebelah kanan. Silakan. Pian sebagian ada di bawah sini gin. Sekira muat seberataan ya lo. Oke. Nah. Sip, sudahlah, masuk seberataan. Semuanya lihat kamera, senyum. Satu, dua, tiga. Oke, lagi, satu kali lagi. Satu, dua, tiga. Gaya bebas. Satu, dua, tiga. Baik, terima kasih banyak. Oke, terima kasih. Satu lagi, tetap lagi. Oke, satu lagi. Stay on, jangan ke mana-mana. Sebentar ya. Satu kali lagi ya, boleh ya? Satu kali lagi ya. Boleh lihat kamera. Oke, tangan kanannya ke bahu sebelah kiri. Tangannya di dada. Tangannya ke dada sebelah kiri. Satu, lihat kamera. Lihat kamera, satu, dua, tiga. Oke, satu kali lagi. Satu, dua, tiga. Baik, tetap stay di atas, kita foto bersama dengan peserta. Boleh adik-adik peserta maju ke depan. Ya. Ading-adingnya silahkan maju ke depan. Maju ke depan, di depan sini adik-adik. Di depan sini aja ya. Berjajar di bawah, silakan. Silakan maju ke depan. Boleh diatur adik-adik. Maju ke depan. Jangan malu-malu, ayo maju. Separuh badan kayak gini, Mas. Nah. Di belakang sisanya. Bisa sebelah sana sepalih, sebelah kanan. Ayo, pembina-pembinanya boleh masuk, dipersilakan. Masuk aja, Mbak, ikut foto kalau mau, ayo. Maju ke depan boleh. Oke, baik, pasang posisi semuanya ya. Sudah siap? Satu. Satu, dua, tiga. Oke, lagi. Lihat kamera semuanya. Satu, dua, tiga. Oke, baik tangannya. Tangannya di dada, tangannya di dada. Tangan yang sebelah kanan ke dada sebelah kiri. Salam budaya, tangan di dada, semuanya lihat kamera. Satu, dua, tiga. Oke, satu kali lagi. Satu, dua, tiga. Baik, luar biasa. Terima kasih. Silahkan duduk kembali. Setelah ini kita akan memasuki acara selanjutnya, selanjutnya itu diskusi tentang kesenian Damarwulan kembali. Dari panitia dan pemateri peserta. Oke, ya kita saksikan tadi kemala lah, bagaimana pegelaran itu kita, ulun ini masuk di hati rasanya, rasa handak jadi Damarwulan jua supaya kawa anu, mempersunting dua putri. Nah, dapat dua beliau. Dapat dua beliau, luar biasa. Tentunya ini mengisahkan tentang perjuangan, kesetiaan, umalah berataan. Jadi kakak ai, Damarwulan nih lah, semalam sudah ada dibahas kalau jar di workshop tuh, Damarwulan nih termasuk daftar warisan barang tak benda oleh Dinas Kebudayaan Kota Banjarmasin. Jadi kita rasa bangga banar bisi kisah Damarwulan nih. Iya, tentunya. Masih ada yang bisa melestarikan ya lo sampai sekarang. Dan tentunya kita harapkan kepada generasi muda kita tidak hanya tahu, mungkin nanti bisa menjadi salah satu yang memainkan pentas kesenian seperti ini. Betul. Jadi ada terus seni budaya kita nih kada pernah mati ya lo. Baik, acara sesi selanjutnya kita memasuki acara apa tadi, Kak? Diskusi ya, Kak, ya? Kita ada diskusi mengenai kesenian Damarwulan Banjar. Jadi dipersilakan kepada pematerinya, siapa saja, Kak? Pematerinya ada Bapak Harli dan Bapak Gusti Dayat, kemudian Julak. Julak Laro. Iya, boleh kita persilakan kepada Kak Herliansyah ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kayapa kabar kanakan seberataan? Sehat? Bahagia. Salam budaya ya. Nah, kita salam budaya dari Kementerian Kebudayaan dan Pendidikan dan Kebudayaan dan juga Balai Pelestari Kebudayaan Wilayah 13. Terima kasih. Dan Dinas Kebudayaan dan Pendidikan Provinsi Kalimantan Selatan dan Disbudporapar Kabupaten Banjar. Dan para peserta undangan dari siswa-siswi dan para sanggar. Oke, kita sedikit diskusi lawan anak-anak berataan. Nang kaya apa sudah melihat penampilan nyata Damarulan yang kemarin kan cuma materi kita sedikit, sedikit pemaparan gerak dan cerita. Nah, nang kaya apa nih tanggapannya pas sudah melihat penampilannya, bujur-bujur penampilan hari ini? Nah, nang kaya apa? Kepingin kah kita belajar menambah ilmu wawasan lagi? Ayo, ada yang betakun atau komentar, silakan. Oke, silakan kepada para penonton pada hari ini yang berhadir di sini. Mungkin setelah melihat pagelaran kesenian Damarulan tadi, mungkin ada pertanyaan atau ada yang kurang, yang ingin diketahui kembali atau yang ingin lebih dalam lagi mengetahui bagaimana pementasan tadi, bisa bertanya. Ada pertanyaan? Betul sekali. Dari adik siapa nih? Angkat tangannya, jangan supan-supan, jar orang Banjar tuh. Sekira tahu ya lo, jelas. Ada. Boleh ini dengan kakak siapa nih? Oke, perkenalan dulu, Pak. Oke. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngaran ulun Taufik, ulun dari Abdis, dari BPD Beruntung Baru. Inggih, aparatur desa Beruntung Baru yang kebetulan hari ini bersama pendamping, seorang guru juga, pingin menyaksikan acara workshop di sini. Terlebih dulu bagi ulun yang awam sekali dengan budaya benua, hari ini sangat tertarik dan sangat salut sekali atas penampilan dari bapak-bapaknya, adik-adiknya, sampai yang terkecil inggih juga ada. Dan sekali lagi, mungkin sedikit banyaknya ulun pingin lebih banyak tahu, buat kakak-kakak yang ada di sana, apa sih sebenarnya kesenian Damarulan itu? Mungkin juga pertanyaan mewakili dari adik-adik yang mungkin baru pertama menyaksikan dan baru tahu. Inggih, sekali lagi terima kasih banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih pertanyaannya. Mungkin bisa langsung dijawab atau pertanyaan yang lain? Pertanyaannya apa sih itu Damarulan maksudnya itu? Oh ya, kesenian Damarulan. Ya. Bagaimana kesenian Damarulan? Ya. Kita ini sebagai narasumber dan juga sesepuh kita dan juga nih pembina kita. Kami persilakan Bapak Gusti Hidayat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Apa itu kesenian Damarulan? Kesenian Damarulan itu adalah sebuah grup yang untuk menghibur rakyat dan bersilaturahmi dengan penonton dan para pemain. Kesenian Damarulan itu dibentuk kurang lebih 150 tahun yang lalu oleh datu-datu saya. Dan Damarulan itu turun sampai saya yang kelima, dari Pangeran Ahmid, kai saya Gusti Amir, paman saya Gusti Husin, kakak saya Gusti Jailani, dan saya Gusti Hidayat. Jadi, Damarulan ini terbentuk oleh datu-datu saya yang terdahulu. Sekian, terima kasih. Oke. Baik, luar biasa sekali. Bagaimana, Kakak? Apakah jawabannya masih menimbulkan pertanyaan kembali? Oh inggih, terima kasih banyak kepada pian tadi yang sudah menyampaikan, setidaknya membuka wawasan ulun pribadi dan juga mungkin adik-adik semuanya. Artinya aset budaya benua yang perlu sangat dilestarikan. Salut buat pian berataan, hidup buat aset benua kita. Oke, mari bertepuk tangan. Luar biasa sekali, terima kasih Kakak. Ada lagi kira-kira dari adik-adik yang masih sekolah nih, kira-kira apakah ada yang mau ditanyakan, angkat tangan? Apakah ada? Jangan malu-malu, ayo keluarkan suaranya dan pendapatnya. Atau dari kakak-kakak kesenian? Mungkin ada yang mau ditanyakan, menggali informasi lagi mengenai kesenian ini? Ada, Kakak? Boleh ya, Kakak. Ya, dengan Kakak siapa? Boleh perkenalan dulu kita ya, Kak, ya. Silakan, Kak. Nggih. Saya undangan dari Sanggar Pasopati. Yang ingin ulun tanyakan, tadi kan Damarulan kan ada perjanjian sama siapa tadi itu yang baju hijau tuh? Putri, Ratu apa tadi namanya ya? Ratu Weto Puyangan, Bu. Nah, iya. Kan Damarulan tadi berjanji kan, apa itu nantinya kisahnya tuh ditepatinya kah? Oh. Atau kayak apa kayak itu nah? Kisah selanjutnya biar bapaknya. Nggih. Makasih banyak. Itu Damarulan berjanji dengan Ratu Weto Puyangan, janjinya itu ditepati, ditepati dan dikawininya. Dan Damarulan ini sudah diakui oleh nasional pada tahun 2019 karena saya yang mewakili ke Jakarta dibawa oleh Pak Jul dan Pak Sakawi. Pak Jul dari Kotamadya, Pak Sakawi dari tingkat 1. Saya disidang waktu itu 2 hari dan Damarulan diakui warisan budaya tanpa benda pada tahun 2019. Luar biasa sekali, boleh diapresiasi. Iya, ulun tambahkan sedikit, Bu lah, untuk ceritanya ini memang kita belum sampai selesai, Bu. Kalau selesai mungkin 2 hari 2 malam nggak sempat waktunya untuk pemerannya. Pasti dia menempati janjinya menikahi saya. Jadi pada intinya Jadi rekan-rekan, adik-adik semua, kita tunggu cerita selanjutnya ya di next story, next acara selanjutnya. Oke, terima kasih. Terima kasih. Sama banar Kamala ai, anu nang di dalam hati ulun tuh betakun tadi jua, julun nih Weto Puyangan tadi nih. Julun nih Weto Puyangan tadi nih bujur-bujur jua kah dikawini Damar Wulan gitu nah, mun kada ulun ja. Iya, jadi si Raden Damar Wulan nih bebini dua akhirnya lah kisahnya tuh ya lah. Bebini dua jadinya lah. Bebini dua jadinya lah. Bini dua kayak apa ya maksudnya? Eh, Raden. Oh, inggih. Iya, itu. Kira-kira ada lagi dari yang lain? Oke, ading. Boleh, dengan adik siapa ini? Tinggi sekali adik. Perkenalan diri dulu ya. Perkenalkan, ulun Desliana Putri dari SMP 3 Gambut. Izin bertanya, kalau ingin pementasan Damar Wulan ini, apakah ada naskah tertulis cerita Damar Wulan ini? Dan apakah kami harus meminta izin dahulu ke pihak-pihak tertentu? Kenapa, bisa diulang? Kalau ingin pementasan Damar Wulan ini, apakah ada naskah tertulis cerita Damar Wulan ini? Iya. Dan apakah kami harus meminta izin dahulu ke pihak-pihak tertentu? Oke. Terima kasih. Terima kasih. Sama-sama. Oh, jadi naskah tertulis dari Damar Wulan ini ada, ya, sebagai ceritanya itu, umpamanya negara ini hendak ke negara lain, dia sudah ada ceritanya, seperti yang lain juga, yang lain-lain juga. Oh. Ya, mungkin maksud ading tadi, Paman, mungkin ada handak pentas di sekolah mungkin gitu nah, apakah minta izin lawan buhan pian, handak belajar. Inggih, handak latihan lawan buhan pian kah kayak itu loh. Nah, inggih. Oh, izin untuk memainkan. Inggih. Kalau bisa boleh aja. Kalau bisa, sebab Damar Wulan ini sulit, sangat sulit. Kalau kada langsung belajar dahulu. Iya. Kalau untuk sendiri rasanya para mahasiswa banyak sudah kada mampu. Iya. Baik, kalau begitu, kalau untuk naskahnya tersendiri, apakah naskahnya ini sudah baku? Untuk naskah, untuk naskahnya dan ceritanya kita sudah pakem, baku. Dan kalaunya untuk siswa siswi berkenan mau latihan, nanti ada naskahnya dari kita, ceritanya dan cara bependernya kita ada ya catatannya. Baik, kalau begitu. Bagaimana, Adik? Kira-kira terjawabkah sudah pertanyaannya? Apakah ada pertanyaan lagi? Di sini, di sini ading yang di muka lagi betakun. Nah, yang di depan nih silakan perkenalan dulu, Ding. Perkenalkan, ulun Dini Sasmita dari SMPN 1 Gambut. Ulun handak betakun, kalau latihan Damar Wulan tuh paling lama atau berapa lama? Bisa diulang, Dek? Diulang, diulang. Ulun handak betakun, kalau latihan Damar Wulan tuh paling lama untuk latihannya berapa lama kayak itu? Untuk latihannya ya, Dek ya, maksudnya ya. Berapa hari atau berapa bulan? Oke, untuk persiapan latihan si Damar Wulan untuk dipentaskan ini berapa lama? Paling cepat 3 bulan. Oh, lawas banar lah 3 bulan. Sebab tari, habis itu karakter, habis karakter tuh belajar menyanyi dan belajar menari. Kalau sudah itu baru bisa. Sebab belajar menari langsung belajar lasam-lasamnya, bukan langsam, lasam. Kalau langsam tuh gamat. Oke. Baik, untuk latihannya sendiri, Dek. Jadi di sini kan ada kombinasi seninya, ada tari, kemudian ada menyanyi, kemudian ada intonasinya. Iya. Itu harus dipelajari dengan baik. Jadi sekitar 3 bulan itu sudah paling cepat ya untuk pembelajarannya ya. Baik, kira-kira ada yang lain lagi dari teman-teman yang lain, mungkin dari adik-adik yang lain yang di belakang sini nih, ada pertanyaan nggak kira-kira nih? Baju-baju hitam nih dari mana nih? SMK 1 Gambut ya. Oke. Ini deket di sini dong sekolahnya ya dong. Ya, ada pertanyaan gak kira-kira nih? Mungkin apa yang mau dipertanyakan? Bagaimana? Ya, mun kada bertanya, ulun nang bertanya. Oke, siap. Boleh kakak, silakan kakak bertanya kakak. Eh, jangan ulun, ulun MC. Oh iya, iya ya, bujur pulang. MC yang betakun jar, yang lain pang kadada kah yang handak betakun kira-kira? Atau dari undangan kita nih? Itu Dari yang di depan nih. Mungkin ada tambahan dari Boleh. Dari adik kah? Mungkin ada tambahan dari narasumber Pak Muklis Boleh, tentang tambahan. Damar Wulan. Boleh. Bagaimana kira-kira arahannya? Ya, Silakan. Untuk anak-anak, untuk anak-anak supaya semangat. Berdiri ya kalau aku nah lah. Berdiri, berdiri, pian hadap sana. Sini nah. Nah, biar aja sini aja. Sini aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau yang menarik tadi adalah seberapa lawas belajarnya untuk kawa mementaskan. Nah, itu. Berarti ada tahapan-tahapan sebagaimana dipadahakan oleh Paman Dayat tadi bahwa sekitar 3 bulan itu kan bukan batas bisa. Nah, bukan batas bisa, 3 bulan bisa, bukan kaya itu. Itu relatif waktunya. Maksudnya yang pertama dulu yang kita pelajari bisa menari, menarinya belajar gerakan-gerakan. Nah, itu mungkin cukup lama waktunya. Nah, kemudian di dalam pementasan itu kan ada menyanyi. Nah, belajar menyanyi mungkin bisa ai benyanyi bubuhan pian nih, bisa ai sabarataan. Barang ai, bilanya kada bisa berarti kada lulus sekolahnya Indonesia Raya, bisa lo. Nah, menyanyi Indonesia Raya tuh artinya bisa kalau menyanyi. Cuma kalau perlu latihan, perlu waktu untuk latihan. Nah, berikut selain pada menari, menyanyi, belajar badialog. Dialog tuh bepandir. Bepandir, bepandirnya tuh sekira nyambung dari tokoh yang satu ke tokoh yang lain. Jadi belajar jua itu, belajar bepandir. Amun bepandir sabarataan bisa. Bisa sabarataan. Cuma kalau bepandir dengan apa, arahan dari naskah umpamanya tadi kan, apalagi ada beberapa nang dialog improv, improvisasi dialog. Itu perlu jua latihan. Nah, kalau memang berkeinginan handak melestarikan tadi di sekolah umpamanya, bisa saja para guru-gurunya atau ibu-ibu atau bapak-bapak pembinanya menghubungi mungkin Pak Harli bisa, ya kan, atau kaina Pak Harli bisa aja mengarahkan siapa aja yang turun di dalam pembelajaran kesenian Damar Wulan ini. Kaya itu kayaknya solusi. Solusi kalau ingin belajar. Satu aja dulu, menari aja gin bisa. Karena menari mungkin tim dari grup apa, Junjungan Naga Pusaka ini ada pelatih tarinya siapa. Bisa aja dikiau ke sekolahan. Nah, itu. Kemudian kutambahkan tadi untuk apa, naskah. Kebanyakan naskah itu bukan naskah dialog. Secara tradisi, baik mamanda, wayang gong, apapun, termasuk Damar Wulan, naskah itu hanya berupa treatment. Treatment itu ringkasan-ringkasan cerita berdasarkan plot. Nah, jadi kalau naskah dialog, yang dimaksud mungkin naskah dialog tadi, kecuali dibuatkan naskah dialognya, diulahakan. Ini tadi kayak apa, Patih Logender bepandirnya ini, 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 lalu disahuti oleh Anak Mas Layang Seta dialuhnya kaya ini ini. Nah, itu ada kalau diulahakan ada. Tetapi kalau ingin tahu cerita Damarulan dari awal sampai akhir, pian datang ke perpustakaan kayaknya mencari cerita Damarulan tertulis. Ceritanya tertulis, tapi bukan naskah, tapi cerita Damarulan. Karena Damarulan ini kan ditulis ceritanya fiktif, kadada orangnya, cuma digambarakan ya nih tokoh Damarulan, ada Minak Jinggo dan sebagainya, seperti itu. Atau coba-coba bubuhan pian nih katuju main HP nih, buka di HP itu cerita Damarulan. Kiranya ada di situ cerita Damarulan. Ada. Kalau handak membaca cerita Damarulan dari awal sampai akhir. Nah, itu ada, itu aja mungkin yang penting yang perlu ulun sampaiakan. Terima kasih. Lanjutakan. Ya, terima kasih untuk Bapak Julak Larau yang sudah menyampaikan motivasi bagi kita semua. Baik, mungkin ada yang mau ditambahkan lagi dari Bapak Harliansa. Oh, iya. Secara kami, secara keluarga kami, sebelum pementasan Damarulan ini, kami ada mengadakan selamatan yang dilaksanakan pada sore semalam sampai malam sebelum Isya, yaitu atur dahar. Ya. Atur dahar ya, menyediakan wadai 41 macam supaya kegiatan kita berjalan lancar itu. Dan juga pementasan Damarulan kita hari ini itu melakukan, kita membawakan pakem. Pakem Damarulan dan Minak Jingga, Damarulan Banjar. Damarulan itu nama grup Damarulan, bukan judul grup Damarulan. Damarulan bisa membawakan cerita-cerita yang lainnya sesuai pakem, mungkin itu aja. Mungkin bisa diperjelas lagi, Kak, yang dimaksud dari pakem itu apa ya? Pakem tuh ibaratnya kada kawa lagi berubah-ubah, nang kaya itu pang, kaya itu nah. Itu pang diumpati, kaytu nah. Kada Baku boleh ya. Baku. Ya, oke. Aslinya seperti itu, awal mulanya Damarulan tuh seperti itu, tidak bisa diubah pakemnya ya lah. Ya, baik tarinya, lasamnya, ya, apa tadi lagi, nyanyinya itu pakem. Ya, sudah ada aturan tersendiri di situ ya. Ada, sudah ada ketentuan. Baik, kalau begitu mungkin dari Bapak Gusti Hidayat, apa ada yang mau ditambahkan lagi terkait dengan Damarulan tersendiri? Dari saya, kalau ini main Damarulan atau hendak belajar, boleh aja hubungi keponakan saya, Muhammad Harliansyah Darman. Boleh saja kalau hendak belajar langsung praktek. Siapa aja dari, sebab dulu saya pernah di SMA Aman itu dia belajar karawitan dan tari baksa kembang. Pernah tak, mungkin lebih 15 tahun yang lewat. Dari SMA Gambut. SMA Gambut ya, pernah melatih atau orangnya yang dari siswa belajar Damarulan seperti itu. Bukan Damarulan, tapi belajar karawitan atau belajar gamelan dan tari baksa kembang dan tari baksa, tari baksa, baksa tuh, baksa temeng. Oh, dua. Dan dipentaskan waktu perpisahan kelas 3 di RRI. Masya Allah. Tarian dan seni musiknya ya, Kak, ya, maksudnya. Mungkin nanti yang siswa maupun siswi mau pementasan tari atau alat musik, nanti bisa langsung hubungi Bapak Harli. Insya Allah masih membuka generasi-generasi selanjutnya untuk kita melestarikan kesenian Banjar Kalimantan Selatan. Oke. Betul sekali. Hari ini sangat luar biasa, Kak, acaranya ya, Kak, ya. Jadi pada intinya sebelum melakukan sesi acara Damar Wulan tersendiri ini harus baatur dahar dulu ya untuk kelancaran acaranya ya. Yang di mana atur dahar itu sudah dilakukan kemarin sore. Atur dahar itu kayak istilahnya beselamatan lah, Kak. Atur dahar itu memberi makan leluhur-leluhur kita. Ya, menyajikan leluhur-leluhur kita yang sudah dulu dan meminta supaya pergelaran kita jangan diganggu. Oke. Begitu. Oh iya, rupanya itu, Kak. Baik. Baik. Mungkin itu saja. Apakah ada lagi? Sudah cukup? Dari adik-adik, bagaimana adik-adik peserta? Apakah sudah cukup? Sudah cukup? Sudah. Boleh kita penutupan hari ini? Oke, sebelum kita penutupan, alangkah baiknya kita di awal tadi kita ada pantun, di akhir harus ada pantun jua. Ada pantun pulang dari Bang Jain jar. Apa tadi pantunnya, Kak? Boleh, Kakak? Pinang nang anum barangkap-rangkap, pinang nang tuha barundun-rundun. Inggih. Lawan nang anum ulun meminta maaf, lawan nang tuha ulun meminta ampun. Inggih, kami minta maaf selaku pembawa acara mungkin ada kekurangan dan kesalahan dalam penyebutan kata. Dan terima kasih banyak kepada Balai Pelestarian Kebudayaan Wilayah 13 Kalimantan Selatan, Kalimantan Tengah, dan Dinas Pendidikan dan Dinas Kebudayaan Kalimantan Selatan. Dan peserta hadirin yang berhadir hari ini, kami ucapkan terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mencari Nalagaring dan hendak menangkap Nalagaring. Tiba-tiba Nalagaring berubah menjadi ksatria nang pilih tanding, yaitu nang bergelar Bangbang Kasemarang Dewa. Awas ikam urang Nagara Pandawa Lima.